Vía Piedra Prieto, Club de Campo La Fresneda, 4:03. 25, Bianca Pérez Villazón, de la Santina Oviedo, 3:55. Y 26, Saray Alonso Largo, Atlética Vilesina, 3:50.